Satu, dua, tiga. Siji, loro, telu. Satu, dua, dua. Siji, loro, loro. Satu, tiga, tiga. Siji, telu, telu. Oh, bisa nih. Wah. Bahasa Jawa ke sana. Mrana. Yén mai? Mréné. Yén kema mai? Mrana, mréné. Yén moyong? Mréné. Eh, mréné itu bahasa Bali ya. Oh, itu bahasa Jawa apa? Yén bahasa Jawa moyong tuh meneng. Meneng ijo. Bilang misalkan, wénten slep kosong, kami masalah di sini. Ini kalau wénten masalah ini. Sing sekan yén ke sana tuh, yén mai tuh, yén moyong, meneng. Jero mangku wénten kita pengentas, mesisa. Tunasan banding ke pengentas itu menang nih. Sekan ya, sekan ya. Iya. Ini sebenarnya uling Tabanan. Heeh. Sebenarnya uling Keramitan. Uling Keramitan, isi ada Nian Agung. Heeh. Jubaidah. Jubaidah dadong, ada dadong yang di Jawa. Dadong yang di Jawa bisa ngeleak. Saya kalau ini, yang di Bali tuh ilmu liak tuh biasa. Heeh. Yang di Jawa dadi apa dadong ini ngeliak. Wah, jadi nenek sihir. Aduh, ini mau keluar sana ini. Oh, dadong ini uling Jawa. Heeh. Tuh, ngomong ada Jubaidah. Ampura tiang semeton tiang sareng sami, ida dané pang uning napi artin Jubaidah. Iya. Kasih tahu. Jubaidah. Jubaidah. Jurusan banci daerah. Misi di belakangnya ada Laura. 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 Ada artinya. Apa? Lanang ora, wadon ora. Nak muani sing, nak luh sing. Ada nasen ragan uling Keramitan, iki asli dari Penarukan. Mémén ragan madan I Ni Nyoman Ngencel, babana I Ketut Lateng. Ada nasen ragana I Wayan Gedé Rumyuk, S.Pd. S.Pd. nika ten sarjana pendidikan samping pura dalem umahnya. Alamat Penarukan, agama Hindu, jenis kelamin ragu-ragu. Eh, donya kok kabeh rama jang awak nih. Apa? Apa yang jang kabeh rama aja? Eh, kamu ini seorang orang tua. Orang tuanya ini kan? Mati polane. Dia mati. Bapak Haji jangan. Oh, ayo mati loh. Ayo mati lagi, kamu mati. Gas, gas nih, pas-pasan hujan nih. Oh, masalahnya, Bang, pas-pasan hujan mati, nanangi ini. Wah, nanang kata mati. Hah? Oh, nah, kepala menuju acara apa namanya? Toya. Hah? Di Kursi sing. Oh, sakit, ya? Rumah kamu tadi nak apa? Mang, bujangin nanangi. Ya, mati coba pingsan di situ. Oh, tanam nih. Tanam nih. Oh, belum tanam. Sumpah. Oh, belum. Tapi tak bingung. Tapi bingung. Ada yang mau tanam pasang hujan. Hah? Bisa betul-betul. Ada Cina, ada ini cara punya-punyaan nang nih, nanang ci wati, lagi wati. Oh, nanang cah lu itu. Tidak, sing sejalawan. Masa nanang cang hidup, nanang cang, nanang ci sing nak, nanang cang lu mati, nanang cang mati, nanang ci hidup. Maksudnya? Nih, nanang cang kan mati, Bang. Nanang ini mati. Bang, jika saya jak cang hidup-hidup, Hah? Dua kan, hidup, Ah, ya, benar. Dua. Saja. Jadi dia jak dua. Ah. Jadi sing sejalawan. Tapi sing sejalawan? Ya, nanang cang mati, nanang ci mati lah, Bang, sih. Apa ini lu stres sebenarnya? Gini, gini. Kenapa nanang cang sing mati? Hah? Nanang ini kan mati. Hah? Nah, ini kan kok, ini kan ulah panak, kalau 3 bulanin, pang ada mani kami dengan panak ini 3 bulanin. Hah? Nanang cang isiang gaén ini. Dia nanang cang mati, dia mani isiang gaén ini. Ini baru sing setia kawan. Ini kan mau nganten. Hah? Boh, iya, ini nganten, cang konen bujang. Ini mau nganten. Kan setia kawan, cerai udah lagi. Ih, jangan cerai. Hah, ayo, ini kurang ini, mani pun ada. Ya, ini sebenarnya. Hah? Apa cerai ya? Oh, iya, kurang kasih ini ada. Makanya saya kurang ini. Ada cerai ya? Oh, pas setia kawan ya, cang, cang, udah nganten, ini kan kurang nganten. Iya, dong. Tadi sih. Iya, lagi cerai ya. Berarti sing. Alah, ibu miuk di tanah nih, Bu. Tadi gini lah ya. Yo, Bu, yo. Makanya ini ada orang di rumah, kita lewat di rumah, aku bosan tinggal di rumah. Masa kan ada di rumah? Mana ya, kamu jangan hargai aku sebagai wanita, tuh. Hargai sebagai wanita. Wah, apa yang tidak itu, Bang, sama? Iya. Ibu saya kalau gede cuma. Sekali gini. Itu dia kan ngigel. Pakaiannya kan belus. Aja. Tubuhnya dia kan panjangan. Man. Makin berangkat mayu, nyakam, pakaiannya. Man. Hilang. Apa nih, kan? Nongol. Ayo, mana ada sih nongol hilang? Mana ada apa itu? Ah, kayaknya saya mau nyok ini. Sih, kan belus. Bang, tubuhnya dia kan memang. Hah, adi bisa les nyanyi? Kenapa ini? Kenapa ini? Mau apa sih? Adi, saya bingung apa saya? Lu kok paling-paling kencang? Oh, onen makani? Onen. Oh, onen makani nyanyi? Hah? Ini kan sih nonton awalnya. Oh, ilang jumahnya. Ah. Nak jumahnya takon, eh. Coba. Yang jumah. Kayak yang dulu. Kayak yang dulu. Ah. Yang itu. Mama. Mama. Yang. Nyi. Ah. Besik. Aja. Putu. Putu nyén. Hah? Putu nyén. Putu. Oh, putu. Ah. Kok takonin dia? Ba. Nyi takonin nyi. Putu lalu lah. Oke, dia mending takon. Tuh, ya enaknya. Kok dia nggak tuh? Gitu. Nah, ponakan. Oh. Adopsi. Adopsi. Heeh. Bodas itu? Tuh, ya enaknya kok enak gitu. Jadi nyodor. Ayo, gitu. Kan bingung ya, Bang, eh. Sekarang apa, eh? Bang, tadi lagi. Tadi sudah lagi. Sahur, ya. Ngikin. Ayo, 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 ayo. Dia udah duduk. Kuluk, kan? Eh, besombong, kabian dulu nih, orang kuluk nih duduk. Cang jumah, Bo. Hah? Panak bébék, mémén cang wangi. Hah? Ini adané? Ya. Mary. Mary orangnya. Tahu, Mama, apa kau nyantas? Mama, Mama, nih. Mama, Ma, Ma, Ma. Dia méménnya? Jalan-jalan. Muja. Senang. Tapi ini kenal jalan, senang. Latihan. Nah, kan Mama senang. Oh, gitu. Di kenal jalan. Adi sing jumah, ya. Lah, pada mamanya. Oh, iya, kenal jalan mana nambah lagi? Ada. Jak udah. Jak selain. Nyén. Kucit. Oh, di sini ada senam nih. Mama, nah, iya, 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 oke. Ada jatuh kayak gitu lah, yang putih. Ada duduk-duduk hitamnya, gitu. Kalau pilihan ada tuh. Aduh. Itu saya, ya. Ah, iya, iya, di dapur, di dapur, orang bisa ngomong di dapur itu. Tapi bisa dibawa, kali. Bisa dibawa. Hah? Betul. Iya. Maksudnya, nggak terlalu mati, ya. Oh, berarti gini, ya. Ternyata nyonyon di Répong ngelah nama. Apa? Ada nyonyon Nyi Edison. Oh, gitu.